Assalawma áleykum, húrmetli tıńlawshılar. Búgin sizler menen ótiletin temamız xalıqtıń fizikalıq tayarlıǵı hám salamatlıq dárejesin belgilep beriwshi Alpamıs hám Barshınay arnawlı testleri. Yaǵnıy xalıqtıń fizikalıq tayarlıǵı hám salamatlıq dárejesin belgilep beriwshi Alpamıs hám Barshınay arnawlı testleri. Temamız tiykarınan úsh jobaǵa toqtaladı. Birinshi jobamız Alpamıs hám Barshınay arnawlı testleri xalqımızdıń dene tárbiya sistemasınıń tiykarı sıpatında. Ekinshi jobamız Alpamıs hám Barshınay arnawlı testleri maqset hám wazıypaları. Úshinshi jobamız Alpamıs hám Barshınay arnawlı testleri tiykarında sınaqlardı tayarlaw, ótkeriw shártleri hám quramı. Testler boyınsha jumıslardı shólkemlestiriw, sınaq túrlerin orınlaw shártleri. Yaǵnıy usı úsh jobaǵa toqtalamız. Xalıqtıń, ásirese, ullı keleshekti támiyinlewshi házirgi jas áwladlardıń salamatlıǵın jaqsılaw, oqıwshı jaslardıń ruwxıy hám fizikalıq tayarlıǵın bekkemlew húkimetimizdiń eń tiykarǵı maqsetleriniń biri bolıp esaplanadı. Bunda eń kishi jastaǵı balalardan baslap, jası úlken insanlardıń salamatlıǵın qorǵaw, fizikalıq tárepten rawajlandırıw, oqıwshı jaslardıń miynet qábiletin asırıw hám olardı qorǵanıw islerine jaramlı etip tárbiyalaw, bul házirgi kúndegi eń aktual wazıypalar qatarına kiredi. Usı sebepten Ózbekstan Respublikası Ministrler Keńesiniń Ózbekstanda dene tárbiyası hám sporttı rawajlandırıw ilajları haqqındaǵı qararı tiykarında Alpamıs hám Barshınay arnawlı testleri kompleksi islep shıǵıldı hám 2000-jıl 1-mart sánesinen baslap engizildi. Yaǵnıy mámleketimizde 2000-jıl 1-mart sánesinen baslap engizilgen. Ózbekstan Respublikası Prezidentiniń 2017-jıl 3-maydaǵı Ózbekstan Respublikasında dene tárbiyası hám sporttı jáne de rawajlandırıw haqqındaǵı PQ 3031 sanlı qararınıń orınlanıwın támiyinlew maqsetinde Ózbekstan Respublikası dene tárbiyası hám sport mámleketlik komiteti, Mektepke shekemgi tálim, Xalıq tálimi, Joqarı hám orta arnawlı bilim ministrliginiń orta arnawlı kásip-óner basqarması, Mámleketlik statistika komiteti, Ózbekstan hayal-qızlar komiteti, Ózbekstan jaslar awqamı Oraylıq keńesi, Ózbekstan kásiplik awqamları federaciyası hám puqaralardıń ózin-ózi basqarıw organları iskerligin muwapıqlastırıw boyınsha Respublika Keńesiniń qarar, Respublika Keńesi qarar qıladı. Yaǵnıy bul qararda xalıqtıń fizikalıq tayarlıǵı hám salamatlıq dárejesin belgilewshi Alpamıs hám Barshınay arnawlı testlerin hám jarısların ótkeriw tártibi haqqındaǵı nızamdaǵı qosımshaǵa muwapıq tastıyıqlansın, yaǵnıy usı qarar tiykarında tastıyıqlansın dep kórsetilgen. Qarardıń tiykarǵı maqseti xalqımızdıń fizikalıq tayarlıǵın hám salamatlıq dárejesin belgilep beriw, olardı turaqlı ráwishte rawajlandırıp barıwǵa qaratılǵan máselelerdiń biri bolıp esaplanadı. Sınaq túrleri járdeminde xalıqtıń miynet iskerligi hám áskeriy xızmetke bolǵan fizikalıq tayarlıǵınıń ulıwmalıq dárejesi anıqlanadı. Sonday-aq, testlerdiń salamatlıqtı belgilew, bekkemlew, dóretiwshilik hám miynet iskerligin asırıwǵa járdem beriwi názerde tutılǵan. Alpamıs hám Barshınay arnawlı testleri nızamında testler salamat turmıs tárizin qáliplestiriwge, xalıqtıń fizikalıq tayarlıǵı hám sport boyınsha arnawlı shınıǵıwlarǵa bolǵan zárúrligi, isenimlerin kúsheytiriw hám de shınıǵıwlarǵa olardıń jaqınnan qaratıw, óz salamatlıǵın bekkemlewge bolǵan túsiniklerdi tereńlestiriw, turmıstıń hár qıylı basqıshlarında fizikalıq tayarlıqların asırıp barıw quralı dep sanalıwı maqset etip belgilengen. Testler sistemasında Alpamıs testleri 6 jastan 60 jasqa shekem bolǵan erler, Barshınay testleri bolsa 6 jastan 55 jasqa shekemgi bolǵan hayal-qızlar ushın arnalıp úsh basqıshta ótkeriledi. Yaǵnıy úsh basqıshta ótkeriledi. Birinshi basqısh 6 jastan 17 jasqa shekemgi bolǵan er balalar hám qızlar. Yaǵnıy bul mektep dáwirindegi er balalar hám qızlar. Yaǵnıy bularǵa birinshi, 11-klass kolledj hám licey oqıwshıları, mektepke shekemgi tálim, odan ekinshi basqısh 17 jastan 34 jasqa shekemgi bolǵan erkekler hám 17 jastan 30 jasqa shekemgi bolǵan hayal-qızlarǵa, yaǵnıy studentler hám xızmetshiler. Úshinshi basqısh 35 jastan 60 jasqa shekemgi bolǵan erkekler hám 30 jastan 55 jasqa shekemgi bolǵan hayal-qızlarǵa arnalǵan. Yaǵnıy xalıq xojalıǵındaǵı jumıs islewshiler, pensionerler hám taǵı basqalar, usılarǵa arnalǵan. Yaǵnıy Alpamıs hám Barshınay testleri, bul óziniń normativleri bar. Hár bir basqıshta kórsetilgen normativleri bar. Yaǵnıy sol normativlerge tiykarlanıp ótkeriledi. Hám sol Alpamıs, Barshınay testin orınlaǵan puqaramızǵa yamasa balalarımızǵa yamasa qızlarımızǵa, yaǵnıy arnawlı ne, znachoklar beriledi. Yaǵnıy sol normativti orınlaǵan balalarǵa znachoklar beriledi. Yaǵnıy Alpamıs hám Barshınay testiniń znachogı beriledi. Qısqasha temamız usıdan ibarat. Itibarlarıńız ushın raxmet.